Farhana bu, tuñí ze hotá hoibá hoó, kintu ekkán jinis ekkán búl goríbar kucíc nogoríba de ki, yián Islamor mazé nái, yián Kuranor mazé nái. Maiyafuaintú hijab fela foribó, burka fela foribó, hijab findón no findón yián añárar choice. Hon Islam foron de onora? Añára yó hoijjí Islamor mazé, Kuran hodin uggúa asé de, Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Eén hoibár kucíc nogoríba kiyá? Iínor zoriya kintu manúic gumoráyi rastar mazé dóre goi, gumoráyi rastar mazé zagói. Óito fare kintu tuáñr loiyóre hotá yián ták no hádde. Étolla bóliyoré tuñí hoódde ki, iín Kuranor mazé nái, iín Islamor mazé nái. Mogor yiánor zoriya oinno zonor emotion, oinno zonor báfa yó bodoler. Toi yián kintu tuñí luksan goródde ítararé yá. Saitó gile kintu hotá iín Kuranor mazé óde óde asé. Ki búl goittó só tuñí buzí nofaríyoré. Noóile duniyair mazé hijab hoóde yián neillé de ódde Islamottú, Kuranottú. Noóile yar agor maincé hijab maintain gorí ódde nofaittó. Burhá finí nozaintó. Mogor ze súlar mazé Kuranor mazé ayat nazil óiye, Allaye message diyé Kuranor mazé, yár fore lóti maincé cíkke de, burhá hoilla goríyoré finé de, hijab hoilla goríyoré maintain goré de. Tuáñttú fintó mone nohoódde óile nái, mogor yián Kuranor mazé adde Islamor mazé nái hoiyóre maincóre meherbanir sáñte gumoráyi nogoijjó. Hoói fari, tuáñrattú yó kissú kissú jinícor toceror zoriya, ethékor zoriya éilla neeler. Mogor ó bóin, dórmor mamala ekká sensitive mikká, dórmor uldha zai nofariyúm. Kiyá dórmo hoóde yián insánor rasta, insánor zindigi. Dórmor laine hoitó gile kintu bicí húciyar ówa foré. Kiyá dórmor lainor mazé kintu example didde mufti, molana, kari sáf, moloi sáf, bodda bodda elómdar ókkol bazi zagói. Kiyá dórmo hoóde yián ek torika loiyóre sailé kintu uzu rasta, ar ek torika loiyóre kintu sailé bodda sensitive. Dórmor hotá zeéne éne mukóttu neelai nofaré. Kiyá baáz somoi añáráttu dolil diyar mazé, example diyar mazé, mesal diyar mazé gollot ói zagói de étolla bóliyoré. Háir tuñí Nur Aziza, Yasminulla itarár support loiyóre banaiyó, honó ferecani nái. Mogor dórmor hotágin hoité ekká báfi sintiyoré hoibá. Dórmor hotá loiyóre zodi one tanatani goittó soódde óile Ruáingga koumottú ekká ocánti lage. Tuñí zeén hoibá hoó, Ruáingga koum kintu aijjó foijjonto dórmolla bicí báfe. Ói, kissú kissú adotor mazé añára mojbur así de yían ói. Añára kissú kissú jinícoré namani, but añára yián acá gorí Ruáingga maa bóinain ókkol zeto óto busor mazé gólor goi, advance or mazé aizar goi. Acá gorí onoráttu fottí ekzonottú video ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum. Onorá aññí eré ze hodún video tulir, íinú de Facebook ottú failé, Facebook or mazé tulir bóliyoré onorá meherbanir sáñte nobuzíba. E video iín óde óde YouTube ot tulir. Facebook or mazé óde óde page or nam zeilla, YouTube ot óde óde channel or nam éilla. Onorá video iínoré óde óde YouTube or mazé zaiyóre yó high quality loiyóre sai faribá onorá. Nizor knowledge ore increase goríbar kucíc goró.